Pikedeh ngwangun koperasi ring Kota Denpasar kajantenang ageng. Mapaiketan punika, pengelolaanipun majanten mangda taler kabecikang. Parindikan puniki kabaosang Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar, Made Erwin Surya Dharmasena. Biasa. Kemarin aja. Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar Made Erwin Surya Dharmasena maosang, satunggil warsa pikedeh ngwangun koperasi ring Kota Denpasar karasayang ageng. Ring warsa 2017, wenten 58 koperasi sane ngajuang kawentenan badan hukum. Made Erwin Surya Dharmasena ngaptiang, koperasi sane wenten mangda setata mecikang pengelolaanipun mawinan sayuwakti prasida ngicen kasukertan ring anggota. Koperasi sane anyar taler kaaptiang mangda ngruruh anggota sane akeh, santukan kawentenan koperasi banget mapaiketan ring akehnyane anggota. Lalu kita ingatkan bahwa di Denpasar ini inginkan tidak perlu koperasi yang banyak. Jadi sekarang ini kan memang boleh dikatakan orang ingin bangun koperasi luar biasa. Kemarin aja tahun 2017 ada kurang lebih 58 koperasi yang keluar, apa, yang ingin mengajukan untuk, apa, memohon untuk badan hukum koperasi. Nah, ini luar biasa. Tapi di sisi lain memang kita ingin bagaimana koperasi-koperasi itu nanti berkualitas. Made Erwin Surya Dharmasena ngwewehin, koperasi ring Denpasar wenten siu langkung setiman koperasi. Sajeroning mecikang kawentenan koperasi, Dinas Koperasi dan UMKM jagi setata nglaksanayang pembinaan. Suparyana, Bali TV.